Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanen nun bida tayo anay Kapitan Enteng. Dapat news dungaw. Naggapo ka lang di tarwar, at dan nasagap mo abad nyaws. Anya day ta abad nyaws? Mapukpukaw ni Kwaraw. Anya! Isumit lagayam asaanan nga umay ditoy. Ay, napananangay ka na. Mapanak agdamag-damag. Ay, ang mga no adala ang di ta igid-igid. Ay, papanan na kumamot nga ay. Di mo lang nakikita ni Kwaraw. Apay, Kapitan. Mapukpukaw nga rod. Mapukpukaw ni Kwaraw. Uwan maray. Napananan ngay. Isu nga rod nga agdamdamagak. Ay, mapanak makikaruba, Kapitan. Mapanak kadagiti kukumarik dita abagatan kan amyanan. Bayam tagdamagak. Sige mare, agyaman na. Maray, nasabat ko ni Kapitan. Mapanije barangay hall Berberukan namot ni Kwaraw. Mapukpukaw ka no nga main. Nay, napnapanan na ngay. Iso adim magasak dito'y tirsina, Maray. Tano adda gumatang, damagaman ni Kwaraw. Sige, agtitinulong tayo amang sapul ka ni Kwarog. Itaman laan nagpukaw ni Kwaraw. Ay, napnapanan na nga roden ngay. Pare, pudno ay mapugpukaw ni Kwaraw. Ay, manon nga aldaw asan ang nagaw-awad. Ay kit pagtitinulungan tayo abirukin na pare. Ay, uwan pare, tulungan na kamang birok. Wen pare, paikit din na saan nga? Ay sige pare, tabirokin taman ni Kwaraw. Uray sa dino ti pakadandanunan tayo pare. Naskay na mabirukan ta ni Kwaraw. Papanan nyo kan ni kumparim abadaw. Birukan min ni Kwaraw Pangbirukan nyo nga ay. Ijay Ay, anyamot da dya akwarugan aya. Uwan nga rod. Ito lang ang nagpukaw. Saan ka kumaapalubusan amapan mang biro kini Kwaraw, bataw? Tape asaan? Kadwak ba ni pare Inteng? Tilantumanin papapanan niyo. Malipatan niyo ti agawid. Anya kalaki din ay atuyang. Anya launay ati panagpungko ng kanyak. Basta kadwak ni kumpare ka Inteng, awan ti problema. Saan kami aman anaw? Pare, sa dino ay ati papananta. Basta sumurot ka lakanyak. Natapag na. Napanugak kon pare. Napanugak butan. Pare, apay ngamin arimwartan aya. Kapay adamagam kanyak dayta. Panpanunutag itay pare. No apay arimwarta. Ay uwan niya. Kit no pumanagnata. Apay na nagpaisaw. Ay, nyamit tayo. Wala kit nakalagipan ka data. Pare, panunutan tapay. Stop. Ay, dayto yun ti bagbagak kinituyang ko pare. Ano ti malipatan tan? Aguray ka ta panunutag pare. Tulungan kan nga agpanunot pare. Sige, at tinulong ta. Apay nga minan arimwarta. Malagip kon. Anya tinalagip mo pare. Umay tag merienda. Ay, weng! Ay, naglaing kan pare. Valedictorian ka. Sige, tag merienda. Sapay kumata mabirukan da kapitan kan kabadong ni Kwarog. Sapay Maray. Tanay, narigat no awan chip tanod tayaw. Awampay kat di ati mangitulod kada tayo ijay ilay. Adamat kit di dagiti sabali at tricycle driver. Ang nagngingi na ti singir da. Ay, imbag ni Kwarog ata da discount mo a senior citizen.
Sa bali pa iti discount nga maamuna ka. Wun nga raw. Ay, kumusta nga tanti pa ng berbirok dakin ni Kwaraw? Naimbag abigat yo, Kapitan. Adda kayo ita dito istasyon ti radyo, tapno umay kayo agpanawagan. Uwan, ma'am. O sige, Kapitan. Agpanawagan kayon. Sige, maguri ka, pare. Ipanawagak man di ka nakak anikwarog. Tagawid ko man. No asino man abalasang tinakapidaut kan kuana. Isublibon. Pare, aping ipasublim ngay. Kit, awan ti chiptanod tayo no saan da nga isubli. Ay, wala niya. Dayjay laang ka di bagayo iti ere, Kapitan? Yes, ma'am. Pare, siyak mamutag sao. Di mo matagawin ti mikropono. Kapitan, sir, saan nyo ko maapaginagawan day ta mikropono? Ay, hilaw. Kablawak man ni Tuyang kaw. Ay, hello Tuyang, my love. Adak dito'y radyaw. Mari Tuyang! Maray! Umay ka man dito tersenak! Apay ayamaray, inak sumak daw. Nangag ko'y jay radyo itay ni kabadong. Napan ijay radyo ni Badungkaw? Kinablaawan na kamay. Kaya, nangagmaw maray? Huwag nga rood, duwada kan ni Kapitan. Asino nga'y matikinablaan ni Kapitan? Saan ang nagkablaaw? Impanawagan na laang ni Kwarog. Aya, Ay na, manon nga aldaw nga awan ni Kwarog. Mapukpukaw at talaga. ay, wun nga rod maray. Iso ang mapanak man ije balay da Kapitan, taadda mapan ko isingasing ken kuana. Anya day tangay. No di na kayat ti agbanog nga agbiro kini Kwaraw. Ikan nalaangan iti gunguna ti makaisublay. Ayun, anya. Siguradaw, maisubli adagos ni Kwaraw, maray. Mano nga tangay ti gungguna. Dayta ati desisyonan ni Kapitan, maray. Awan pa may anang isubli dito ka ni kwarog dungo. Anya amang isublimot nga ibagbagam. Ay panawagak nga ron iji radyo. Na, apay, kaslapita ka ang mapokpokaw, anaskan nga isublida. Kapitan! Nay, ada bisita. Nin sa Marituyang. Nay, isumat nga agpaisaw. Sumra ka, Mare! At day singasing ko, Kapitan. Kastaw. Anya dayta, Maray. Tapno mabibiit ang maisubli ni Kwaraw. Ibagam ijay makaisublay ang maikan iti gungguna. Mayat siya. Manungay ti gungguna na, Kapitan. Damagamutin adagos naman, no? Nungay siyak ti makapidot kan kuana. Di siyak ti maikan iti gungguna. Sika? Ay na, Kapitan, nalaingak nga agbirok iti mapukpukaw. Basta iya. Ibagamo numano ti gungguna. Ay nasan kan nga agpanunot, Kapitan. Panunot ak analaing ata kwarta daytan. 2,000 ko namlatan. Nagdakulan. Sige, tawara mo. 1,500. Anya? Sige, fixed price. Um, Ti tawar-tawar, Kapitan. Presyo agawid daytan. Dangarod ko mamang isublikan ni Kwarogan. Adda! Makigtot kan tulaangan ang makakita dita sang wanam. Inteng, apay nga manugot ka iti singasing ni Marituyang. Tapno mabiit ang maisuble ni Kwaraw. Kasapulak iti barangay tawan agronda. Madanaganak. Kita nagap apura ang nagawid ni Marituyang. Bayam tama pa nagbirok. Isumot lang ti mangala iti gungguna. Kahit no adanto ni Kwarog, di wanan Minaysaan na kamanin dahi dya ang Marituyang. Sapay saan nga agpatawar na pulos. Mapan mo beroken ni Kwaraw? Tulang kaya. Nangagmumot timbaga. Saan minto pa yung mabirukan? Si Kantuki din. Amok ti pangbiro ka kinikwaraw. Kat no mabiro ka. Siyak tumitlaang ti pangtadan ni Kapitan ijay gungguna. Dayta, ti pagalistuam Tuyang. Kwarta. Kay, Di ka lang mabait.
Anya ko matipagbaynak. Agbiro ka. O, di siyempre, mabanog ka. Chip, kumusta nga ti bakasyon mo? Naragsak ka, nagado ti babalasang yung nagbakasyon ha. Napipintas damay. Una, nagsisiksida pa ay. Nagatidog pa'y dibuk da. Ay na, una yan. Hintugot na ko ma. Ay, awanan ati agpasada no simurot ka. Waraw. Si kadayta. Ha? Ay, una na. Siyak day tao eh. Kunada mapuppukaw ka. Apay kumamapukawak nga eh. Napanak lang mat nagbakasyon. Mala, umay ka. Papananta. Ay, kat ipakita ka akin ni Kapitan. Diyak kaya agpakita kin kwa na. Kung tanak, tadyak nagpakada kin kwa na apimanaw. Basta umay ka. Diyak kaya, pang-uran nak ni Uncle ka. Ay, mapanmimanan birukan ni Kwaraw. Ay, imbes amapan ka ag trabaho. Hanggang saanin taday't agbirbirok tias asikaswam. Kapitan! Da. Kapitan! Ni Marituyang. Na, kita ti kadwana. Ni Kwaraw. Umay ko isubli ni Kwaraw, Kapitan. Ha? Ala, Ay. iyag mo, jetang dangka. Jay gunggunak ngay, Kapitan. Ay aguray ka pa'y maray. Taong takpay tikaan na ka. Ay Kwaraw. Napnapanan. Hindi ayan dagiti babarakadak, Uncle. Di mon malagip. Di bagak idikan ka. Malagip ka. Dakas ti agala iti saan mo ako kwa. Saan laday ta? Adda pa'y. Lagi pong. Ay na, ibagam nga minen, Kapitan. Saan mon apagpanunutan ni Kwaraw tanay? Jay gunggunak. Kasapulakon. Gumatangak iti bugoong. Nakakitaam ka ni Kwaraw. Damagang pailaan. Kat nagsaritaan ta. Ano asino man ti makaisublikan kwa na. Ikam iti gungguna. Maray. Mabalin nga aguray kabiit. Taong takpay ni Kwaraw, Mabiit laeng Kapitan. Ita Kwaraw. Agsangsangutan. Apa nga agsangit ka? Napanak lang mo't nagbakasyon. Anya jay bilin ko idikan ka. Malagip ka. Anya ti malagip mo. Agpakadaak. Nukastangad na papanak. Malagip mo mat kayap. Kunak no saan na masapol ng agpakadaak. Tabaro akaun. Saan aga po tabaro ka? Kahit saan ka na masapol nga agpakada, madanagan kami mat Uray da kami kinibadong kaw. Madandanagan kami mat. Nangag mo? No ngay mapanak agaram. Masapol pa yung agpakadaak. Wala. Ibagam no sa dino ti pagarmam. Wanang kail. Amok taon. Hindi nakngarudong tanan Tabaro akaun. Nakababain ka dagiti balasa nga makangay. Kitaam. Agbayadak pa yan ka ni Marituyang itigunggunana. Mala, iyawat moon, Kapitan. Imbis nga igatang itisidaan anaimas. Saan? Ta ibayad kon ka ni Marituyang. Yes! Addan kwarta! Ay, Kwarog! Leksyon mo dayta. Kasapulan latang agpakada ka, iti sa dinuman apapanam. Tapno saan nga agdanag, ti kapamilyam. Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag.